OK， 那个佛都好，所以我看那个幻书在里面来看，幻书 OK， 放在这里面看，哦，在这幻书哦，十度差不多的，三分钟就好 ，OK， 我休息好看了 ，OK， 这里就是给他们收金，对呀。呀，叫嘛，放在这里边，叫嘛 ，OK， 叫嘛。那个的 garam masukkan di sini， 那个 yam， 呀，在这边 ，OK， yam 放在里面 ，yam， OK， 谢谢。Sudah 15 menit， baru ada mulai mendidih。lembut jauh dari sun pun jung si hau ya jadi jauh sun so ye dan dada liang pun jung ya kan yang dek si dan hau ok 25 jung tau sau lo 15 menit sudah siap ya dari perapian sisi dan hau ya saya kata ya ya huan su差不多